السلام عليكم الاخوان والاخوات، كنتمنى ان هذا الفيديو هذه تلقاكم على احسن ما يرام. اهلا بكم من جديد على قناتي مع وصفه جديده سهله وروعه في المنظر، كتحمق بمعنى الكلمه. غادي نخليكم تشوفوا الوصفه ديال اليوم اللي هي كتعبر على الحب، يعني بمناسبه عيد الحب. تشوفوا معايا الوصفه بالمقادير ديالها والتفاصيل ديالها. نخليكم مع الفيديو. Coucou mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne avec une nouvelle recette, une nouvelle vidéo digne d'un professionnel. Un gâteau spécial Saint-Valentin. Je vous laisse regarder la recette, les ingrédients. Tout est expliqué détail par détail, étape par étape. On passe à la vidéo et on va y aller voir tout ce qu'il nous faut pour préparer ce beau gâteau. قبل ما ندوزو للمقادير ديال الوصفه هذه، فانا كنت بغيت نقدم لكم واحد الشكر خاص وعميق جدا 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 لصحابي والفاميلا ديالي بالخصوص، اللي ديما فين ما كنحط الفيديو فكيكونوا من الاوائل وكيشوفوا الفيديو وكيعلقوا، يعني كيخليو كومونتيرات زوينه. جزاكم الله خيرا وشكرا بزاف. Avant de commencer ma recette les amis, je voulais d'abord remercier ma famille ainsi que mes amis pour leurs commentaires, leur soutien, les likes, les partages. Franchement, un grand merci du fond du cœur et on commence la vidéo. بالنسبه للجينواز ديالنا غادي نحتاجو 180 غرام ديال السكر سنيده، دونك 180 غرام دو سكر بودر، 6 ديال البيضات دونك 6 œufs. لا جينواز ديال الشوكولات غادي نحتاج 80 غرام ديال الدقيق، 20 غرام ديال الكاكاو، وهنا عندي المكسرات مقطعين بحال هكا يعني مهرمشين، عندي فيهم اللوز واكاجو والكاوكاو. Donc pour la génoise au chocolat, pardon, j'allais passer directement à celle la blanche. Donc j'aurai besoin de 80 grammes de farine, 20 grammes de cacao. Et ici j'ai mis une grande cuillère d'amandes mélangées avec de l'acajou et des cacahuètes. la جينواز بيضاء فغنحتاج ليها 80 غرام ديال الدقيق، 20 غرام ديال البودره ديال اللوز، وقشور ديال الليمونه محكوكه كما كيبان لكم هنا. Donc pour ma génoise blanche, donc j'aurai besoin de 80 grammes de farine, 20 grammes de poudre d'amande et les zestes d'une orange. Voilà. Donc on va commencer. اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نديرو السكر والبيض في البيتران ونخليوهم كيدوروا تقريبا كيضربوا واحد 20 دقيقه حتى كيدوب الفوليوم ديالهم. ومن بعد غادي نقسموا هذا الخليط هذا على جوج، النص غنديرو هنا والنص غادي نديرو هنا. Donc pour commencer, je vais mettre le sucre en poudre plus les œufs au pétrin et je vais les laisser durant 20 à 25 minutes jusqu'à qu'elles doublent de volume. Et ensuite je vais diviser la préparation en deux. Je vais mettre la moitié là et l'autre moitié ici. Et on commence.
من بعد ما درنا كل جينواز في واحد الاطار اللي هو مختص ليها، فغادي ندخلهم دابا الفران يطيبوا لمده 20 دقيقه على درجه حراره 180. Donc comme vous pouvez le voir ici, donc j'ai mis chaque génoise dans son cercle et là je vais les mettre au four à cuire pendant 20 minutes à 180 degrés. بالنسبه للطبقه الداخليه اللي غتكون عندنا ديال لي فروي ديال هذاك الفواكه الحمراء، دونك بور نوتر انسير او فروي غادي نحتاجو 70 غرام ديال السنيده، دونك سكر بودره اولا سكر سنيده، 70 غرام دو سكر ان بودر، جوج ديال الوراق ديال الجيلاتين اللي غادي نقطعوهم وغنديرهم في هذا الماء هذا، دو في دو جيلاتين، عندنا هنا 350 غرام ديال الفواكه الحمراء، يعني ميلونج مخلط بين هاد الفريز الفرامبواز لي ميرتي، المهم كاع الفواكه الحمراء اللي كاينه. دونك كنا ايسي 350 غرام de fruits rouges comme vous pouvez le voir ici. Donc j'ai un mélange de myrtille, framboise, fraise, j'ai un peu de tout. Et ici هنا كما تيبان لكم فانا عندي هذا القليب هذا اللي هو غادي نخدموا فيه الكاطو ديالنا، يعني القلب تيكون بحال هكا كبير، ولكن هذاك لانسير اللي غادي نديرو وسط منه تيكون صغير كما تيبان لكم هنا، فهو تيكون صغير. فاش غادي نجي انا نحط هاد لانسير ديالي غادي نحطو هنا، غادي يدخل ليا وسط من هنا وغادي نغطيه بلا كريم. دونك ce que je disais, c'est dans ces cercles là que je vais travailler en fait mon gâteau. Donc comme vous pouvez le voir ici, donc le gâteau est du taille à peu près normal, on va dire, c'est du 18-20 cm du diamètre. Et donc j'ai toujours en fait mon gâteau, ma crème, je vais la travailler ici dans le cercle qui est un peu plus grand, et l'insert il doit être un peu plus petit. Comme ça, quand je vais poser mon gâteau, ma crème et tout, etc. Quand je vais poser mon insert à l'intérieur, l'insert il va être plus petit. Donc après je vais le recouvrir avec de la crème. فوالا هادشي اللي كاين. وبالنسبه لهاد لانسير هذا كما كيبان لكم، فانا درت هاد الطاوه هادي ودرت لو بابي فيلم هنا، وغادي فاش غادي نسخنوا هاد لا كريم هادي ونزيدوا عليها باقي المكونات، غادي تشوفوا معايا كلشي في الفيديو. غادي نديروها هنا وغادي نديروها في الكونجيلاتور. Donc comme vous pouvez le voir ici, donc j'ai mis du papier film en fait sur mon cadre ici. Donc quand j'aurai chauffé en fait mes fruits rouges et j'aurai rajouté les autres ingrédients dessus, je vais mettre mon insert dans ce cadre là et je vais le mettre au congélateur pour qu'elle refroidisse, pour qu'elle se congèle plutôt et que je puisse travailler avec. Donc vous allez tout voir avec moi en vidéo et à tout de suite. هنا كما كيبان لكم غادي ناخذ لي فروي ديالي وغادي نخوي عليهم هذا السكر هذا. Donc je verse mon sucre en poudre sur mes fruits rouges. ومن بعد غادي نديرهم فوق البوطه. Donc comme vous pouvez le voir ici, j'ai rajouté mon sucre sur mes fruits. Je vais les mettre sur un feu doux durant 15 à 20 minutes pour les compoter. Et ensuite je vais rajouter la gélatine et on se retrouve après pour vous montrer la suite de la vidéo. هنا كما كيبان لكم فانا درت هاد الكاسرونه هذه فوق من العافيه اللي ما كتكونش مجهده بزاف، كتكون موين. غادي نبقاو نحركوا فيها بحال هكا حتى كيذوب هذا السكر، وهاد الفواكه هذه بحال كتولي بحال الكونفيتور، كتولي شكل كومبوت. ومن بعد غادي نزيدوا ليها الجيلاتين ديالنا وغادي نتلاقاو من بعد باش نكملوا الفيديو. كما تيبان لكم هنا فانا داك الكونفيتور ديالي اولا الكومبوت ديالي صافي وجدات، ما بقاش فيها داك المسائل، ولا عندي بحال الكونفيتور تماما كما تيبان لكم هنا. خاسر هذا الميلونج هذا فاش كنت كنحرك في نفس الوقت كنت كنمعس هذوك الفواكه اللي كانوا عندي، هادشي علاش عطاتني هاد لا تيكستور هذه. Donc comme vous pouvez le voir ici, donc moi ma compote est complètement prête là. J'ai plus d'eau, j'ai que la compote de fruits. Et pendant que je mélangeais, en fait en même temps, j'écrasais tous les fruits que j'avais. Ça m'a pris exactement 14 minutes pour qu'elles deviennent comme ceci. Donc خدا ليا تقريبا 40 ماشي تقريبا بالضبط 14 دقيقة باش ولات بحال هكا. الكومبوت ديالنا واجدة. Donc comme vous pouvez le voir ici, donc notre compote est prête. Je
peux pas rajouter la gélatine tout de suite. Comme je vous dis toujours, attendez 2-3 minutes avant de rajouter la gélatine quand vous retirez votre casserole du feu. Donc كما تنقول لكم دائما خاص ديما فاش تحيدوا الكاسرونه ديالكم من العافيه خصكم تسناو واحد 2 أو 3 دقائق عاد باش تعصروا الجيلاتين وديروها وسط الماء. من بعد ما درنا هاد الكومبوت هذه درناها على هاد الشكل هذا، غادي ندخلوها دابا للكونجيلاتور وغادي نخليوها واحد تقريبا ساعه ونص حتى لساعتين د المكانه باش تكرمل لينا مزيان ونخدموا بها الكاطو ديالنا. Donc après d'avoir mis ma compote dans mon cercle comme vous pouvez le voir ici, je mets mon cercle au congélateur durant 1h30 à 2h pour le montage final du gâteau. بالنسبه للطبقه الداخليه ديال الشوكولا، يعني هذاك لانسير والشوكولا، غادي نحتاج 70 غرام ديال الحليب، اون فوي واحد الورقه ديال الجيلاتين، وعندي هنا 140 غرام ديال الشوكولا نوار، وعندي هنا 150 غرام، كنهضر لكم بالغرام، 150 غرام ديال القشده الطريه السائله 30% من مواد دسمة. Donc j'ai 70 grammes du lait demi-écrémé, une feuille de gélatine, j'ai ici 140 grammes de chocolat noir et 150 grammes de crème liquide entière. Et كما ديما الكور ديالنا هنايا، يعني هذا الكادر هذا ولا السيركل المهم لو كور نفس الطريقه اللي درنا في الاول. Donc de la même façon que le premier. Et on commence. دونك هنا كما كيبان لكم فانا درت الحليب ودرت هاد القشده الطريه درتهم هنا، غادي نديرهم يغلاو، يعني غادي يطلع فيهم الغليه مزيان، عاد باش غادي نزيدوا ليهم الجيلاتين وهاد الشوكولا هذه. Donc comme vous pouvez le voir ici, j'ai mis le lait et la crème liquide. Je vais les porter à ébullition et ensuite je vais rajouter la gélatine essorée et le chocolat. من بعد ما درنا هذاك الشوكولا ديالنا كله هنا، يعني وحركنا مزيان حتى داب وتجانسينا هذا الخليط مزيان، غادي نشدو هذا الخليط هذا وغادي نخويوه في هذا الخليب اللي عندنا هنا، وغادي نديرو ليه بنفس الطريقه، يعني غادي ندخلوه للكونجيلاتور وغادي نخليه واحد ساعه د المكانه باش يشد مزيان ونقدروا نخدموا به الكاطو ديالنا. Donc j'ai mis tout mon chocolat comme vous pouvez le voir. Ensuite j'ai bien mélangé, donc j'ai mon chocolat qui est complètement fondu dans mon mélange, dans mon premier mélange, c'est-à-dire crème, lait et gélatine. Donc je vais tout mettre dans mon petit cercle ou cœur, on va dire cadre cœur, et je vais le mettre au congélateur durant 1 heure à peu près. Il faut qu'elle soit un peu ferme pour que je puisse travailler avec et finir mon gâteau et faire le montage de mon gâteau également. فانا خليت تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار، هما اللي غادي نزيدهم على الكريمه ديالي فاش غنكون كنمونطيها، باش يكون عندي واحد اللون بني هكا خفيف، ووسط منه غادي يكون عندي هذا اللون هذا، يعني هذا لانسير هذا بهذا اللون هذا. Donc comme vous pouvez le voir ici, j'ai laissé l'équivalent de 3 bonnes cuillères à soupe pour les rajouter sur ma crème quand je vais commencer à la monter.
Comme ça, je vais avoir une crème montée, on va dire un peu marron beige, et mon insert qui va être en fait de cette couleur-là. Donc là, je vais mettre mon insert directement au congélateur et on se retrouve après pour la suite de la vidéo. خرجت الجينواز ديالي من الفران، فهما باردين دابا. راه خرجتهم وخليتهم حتى بردوا مزيان باش نحيدوهم من هاد لي ساركل هادو ونبداو نخدموا بهم الغاتو ديالنا. Donc comme vous pouvez le voir ici, donc j'ai sorti mes génoises du four et je les ai laissées de côté pour qu'ils refroidissent vraiment bien, que je puisse travailler avec tranquillement. Donc là, غادي ندوز دابا باش نوجد معكم la crème اللي غادي تخصني. Donc je vais passer pour la préparation de crème. Je vous montre ce qu'il me faut pour la réalisation. بالنسبه للكريمه ديالنا غادي نحتاجو 3 البواطات ديال الماسكاربون ما يعادل 750 غرام. Donc 3 boîtes de mascarpone, l'équivalent de 750 grammes. Sirop اللي موالفين كنصايبوه ensemble. Donc غادي يكون فيه الماء، السكر، الحامض والفاني. Donc notre sirop qu'on a l'habitude de faire ensemble, où il y a sucre, eau, quelques gouttes de citron et une grande cuillère de vanille liquide. غادي نحتاج هنا l'arôme ديال الفramboise يكون من كاليتي تكون زوينه. Donc ici j'ai l'arôme de framboise d'une bonne qualité, c'est possible, sinon vous pouvez prendre celle qui vous convient en général. On va utiliser une grande cuillère من هذا l'arôme هذا. Donc غادي نستعملوا غير معلقه كبيره من هذاك l'arôme. وهنا عندنا 60 غرام ديال السكر غلاسي، donc 60 غرام de sucre glace. وهنا عندنا 750 غرام ديال القشده الطريه 30% من المواد الدسمه. Donc 750 grammes de crème liquide entière, 30% de matière grasse. Si vous pouvez trouver un peu plus, ça serait bien, mais si vous ne trouvez pas, ça va être du 30% de matière grasse. هنا إلا لاحظتوا راه عندنا 750 غرام ديال لا كريم، 750 غرام ديال الماسكاربون. Donc 750 grammes de crème, 750 grammes de mascarpone. دابا غادي نشد هاد السكر، غادي نزيدو على هاد الكريمه، وغنشد هاد الماسكاربون حتى هو غادي نزيدو، وغادي ندير واحد المعلقه كبيره من هاد لاغوم هذا، وغادي نضربهم واحد المده ديال 10 دقائق هكاك، وهانتوما معايا في الفيديو غتشوفوا النتيجه. Donc là je vais prendre le sucre, je vais le rajouter dans mon bol, plus la mascarpone, plus une grande cuillère à soupe d'arôme framboise, et je vais monter le tout durant 10 minutes, une dizaine de minutes, et vous allez voir le résultat avec moi en vidéo. وهانتوما كما كيبان لكم فاحنا تقريبا وجدنا كل شيء. المهم راه نتوما معايا، يعني داكشي اش كنقول، حنا وجدنا كل شيء. عندنا هنا الكريمه ديالنا كما كيبان لكم، هي كتبان عاقده و
كتكون هكا ليس، كتكون رطبه، ما تيكونوش فيها لي كرومو، تكون زوينه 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 بزاف بداك النكهه ديال الفرامبواز، داك لاغوم ديال الفرامبواز والله العظيم تعطي واحد المذاق زوين. Donc comme vous pouvez le voir ici, on a notre crème qui est bien lisse et surtout avec un goût de framboise en fait. L'arôme de framboise et l'huile, c'est un très bon goût. Vous allez voir vraiment vous allez adorer. عندنا هنا les cercles ديالنا، donc on a les deux cercles. عندنا les deux gâteaux قطعناهم قديناهم على شكل قليب بحال هكا وحطيناهم. Donc on a les deux gâteaux qu'on a coupés ou divisés en deux. عندنا هنا لي زانسير ديالنا، دونك الحشوه الداخليه واقيلا تيقولوا لها بحال هكا، المهم الحشوه الداخليه. دونك دو زانسير، دونك un fruit rouge, ils sont bien congelés comme vous pouvez le voir ici, donc ils sont vraiment bien congelés. Le chocolat pareil, il est bien congelé, ça va être très bien pour le travailler, donc ما غاديش يمح لنا. وعندنا هنا السيرو ديالنا، فحنا وجدنا كلشي. وعندي هنا فين غادي ندير لا كريم ديالي، دونك جي ما بوش ادوي. هنا كما كيبان لكم فانا درت هذا الاطار ديالي، درت فيه هذاك النص ديال الجينواز اللي عندي، النص الاخر هو كيبان لكم هنا. من بعد غادي نشد السيرو، غادي نسقي بها مزيان الجينواز ديالي، وغادي نشد الكريم وغادي نديرها هنايا في هاد الجنيبات هادي ونغطي كاع هاد المسائل وهنا كله. من بعد غادي ندير لانسير اللي عندي ديال الفواكه الحمراء، وغادي نغطي بشويه ديال لا كريم ونزيد لا جينواز، وانتم غتشوفوا المونتاج كيفاش غادي يكون. Donc cette étape consiste à bien mettre en fait votre gâteau, votre génoise dans votre cercle. Donc là, je vais laisser un petit peu en fait une petite partie pour pouvoir la remplir et avoir en fait des extrémités qui seront beaucoup plus nettes que si vous laissez en fait votre génoise apparaître. Je vais imbiber ma génoise avec le sirop que j'ai ici. Ensuite, je vais mettre ma crème, je mets mon insert, je remets ma crème et je remets ma génoise. Et vous allez voir à la fin du montage, ça va être exactement la même chose pour la deuxième partie aussi. Donc, الجينواز الاخرى تاهي ديال الشوكولا غندير ليها نفس الشيء اللي غادي نديرو لهاد الجينواز هادي، وهانتوما معايا في الفيديو.
فانا كملت المونتاج ديال الكاطو ديالي ودرت ليه هذاك البلاستيك الغذائي من الفوق هنا، وكنبقى نجبد من الجناب باش يجيني واحد الكاطو اللي السطح ديالو يكون مقاد، ما يكونش فيه خارج شي حاجه ولا يكون جهه طالعه جهه هابطه. هنا فاش كنديروا ليه هذاك البلاستيك هانتوما كيما كيبان لكم، فكيبان لكم الكاطو كله غادي مقاد. Donc comme vous pouvez le voir ici, j'ai fini mon montage de gâteau et j'ai mis du papier film. J'ai bien filmé en fait, j'ai tiré sur le côté pour avoir en fait un gâteau bien droit et bien lisse sur le dessus. انا غادي ندخلو دابا للثلاجه وغادي نخليه تقريبا واحد 4 ديال السوايع، ومن بعد غادي نتلاقاو باش نشوفوا التزيين الاخير لهذا الكاطو ديالنا. Donc je vais mettre mes gâteaux au réfrigérateur. Je vais le laisser entre 2 et 4 heures. Tout dépendra en fait de la disponibilité que j'ai pour pouvoir le décorer, et on va se retrouver après pour la décoration finale. كيما تيبان لكم هنا من بعد ما بردات هذيك الكاطوه مزيان وشدات لا كريم، يعني شدات مزيان، حيدت ليها هذاك الاطار اللي كان فيها ودرت لها على هذا الشكل هذا، ودرتها وسط من هذه الكرتونه هذه باش فاش غادي ندير لها هذا الفلوطاج اللي عندي ما غاديش يعمر ليا كاع الدنيا. كما كتعرفوا بلي هذا الفلوطاج هذا راه مصايب من الزبده ديال الكاكاو، يعني غادي يخلي ليا كاع هاد الدنيا بحال هكا. فانا هذه هي لاستيوس ديالي، يعني كندير بحال هكا هاد الكرتونه وكندير الفلوطاج ديالي فوق من الكاطو. نتوما غتشوفوا معايا، وبنفس الطريقه غادي نخدم الكاطو ديال الشكلاط. Donc comme vous pouvez le voir ici, donc j'ai enlevé mon petit cercle ou cadre ou cœur, donc mon moule tout simplement de mon gâteau. Et là je vais commencer en fait à le flotter avec mon spray velours, comme vous pouvez le voir ici. Et ça c'est mon astuce. Quand je voudrais en fait flotter un gâteau, je fais de cette façon là. Je prends un carton, je mets mon gâteau à l'intérieur et je vais flotter tranquillement. Sinon franchement ça va me le mettre partout et j'aime pas du tout parce que c'est du beurre, du cacao à l'intérieur, donc c'est vraiment dur à enlever, il faut de l'eau chaude etc. من بعد ما غادي نكمل هذا الفلوطاج هذا بالنسبه للكاطوات بجوج، واحد بالغوج وواحد بالشوكولا، غادي نحطهم في طبق تزيين وغادي نديكوريهم، يعني غادي ندير لهم التزيين ديالهم بداكشي اللي كاين عندي في الدار. يعني انا كان عندي المولات ديال البلاستيك ديال الشوكولا اللي خدمت بهم، وممكن انكم تخليوهم غير هكا سامبل، ممكن انكم ديروا فيهم شويه ديال لا كريم الفوق، يعني التزيين كيبقى على حسب الرغبه وحسب الذوق. Donc ici je disais, quand j'aurai fini mon flottage de gâteau, je vais procéder directement à la décoration. Après la décoration, comme je vous dis toujours, ça reste vraiment à votre goût et à ce que vous avez à la maison. يا اخواتي واخواتي، فاحنا وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى ان هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش بلي لايك لي بارطاج وتابوناو باش يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم. Mes chers amis, on arrive à la fin de cette vidéo. J'espère que la recette va vous plaire. N'hésitez pas à partager, liker et vous abonner si vous ne l'êtes pas encore. Et je vous dis à très bientôt avec une nouvelle vidéo.